Chronicle khatna bung 24. Siampute na gotna. Aron tapate pawl khendan hichibang ahi. Aron tapate Nadab, Abihu, Eleazar leh Ithamar ahi uh. Nadab leh Abihu bel a pa uh sangin a si masa ua, ta a nei kei uh. Huaiziakin Eleazar leh Ithamar ten siampuna a sem uhi. David in Eleazar tapa Zadok leh Ithamar tapa Ahimelek te toh a nasep dan ding uh a hawmsak hi. Ithamar suante sangin Eleazar suan makai pen a pang a tamzaw uh. Hichibangin a khen ua, Eleazar suan ah inkuan makai pen 16 ahi uh. Ithamar suan ah inkuan makai pen giat ahi uh. Eleazar suan a mi leh Ithamar suan a mite lakah mun siangthou a miliante leh Pathian miliante a om tuaktuak uh ahih ziakin aisanin amaute a khen uhi. Huan Levi mi laigelhmi Nethanel tapa Shemaiah in kumpipa milian siampu Zadok, Abiathar tapa Ahimelek siampute leh a Levi inkaw makai pente mitmuhin a gelhin inkuanpipa khat tan Eleazar tungah a puk a, khat bel Ithamar tungah a puk hi. Huchiin aisan khatveina bel Jehoiarib tungah a tu a, a nihveina Jedaiah tungah, a thumveina Harim tungah, a liveina Seorim tungah, a ngaveina Malkijah tungah, a gukveina Mijamim tungah, a sagihveina Hazok tungah, a giatveina Abijah tungah, a kuaveina Jesua tungah, a 10veina Shekaniah tungah, a 11veina Eliasib tungah, a 12veina Jakim tungah, a 13veina Huppah tungah, a 14veina Jeshebib tungah, a 15veina Bilgah tungah, a 16veina Immer tungah, a 17veina Hezir tungah, a 18veina Hapizzez tungah, a 19veina Pethahiah tungah, a 20veina Jehezekel tungah, a 21veina Jakin tungah, a 22veina Gamal tungah, a 23veina Delaiah tungah, a 24veina Maziah tungah a tu hi. Huai bel Toupa Israel Pathian in a pu uh Aron thu a na piak Toupa insunga na a sep dan ding a na seh dan ahi. Levi mite phak zah. Levi suan dangte lakah Amram tapate lakah Subael ahi. Subael tapate lakah Jehediah, Rehabiah lamah, Rehabiah te lakah a makai pen Isaiah ahi. Izhar te lakah Shelomoth, Shelomoth tapate lakah Jahath, Hebron tapate a upa pen Jeriah ahi a, a nihna Amaria, a thumna Jahaziel, a lina Jekameam ahi. Uzziel tapate laka mi Mika, Mika tapate laka mi Shamir ahi. Mika up unaupa Isaiah ahi a, Isaiah tapate laka mi Zechariah ahi. Merari tapate bel Mahli leh Mushi ahi ua, Jaaziah tapate laka mi Beno ahi. Merari suante Jaaziah lakah Beno, Shoham, Zakkur leh Ibri te ahi uh. Mahli lakah Eleazar ahi a, aman tapa a nei kei. Kis lakah Kis tapa Jerahmeel ahi. Mushi suante bel Mahli, Eder leh Jerimoth te ahi uh. Hiaite bel Levite suante laka a inkuan ua makai lianpente ahi uhi. Hiai inkuan chih in lianpen leh naupang penten leng Aron ta a unaute uh bangin a gamtan ding uh kumpipa David, Zadok, Ahimelek, siampu leh Levite inkaw makai pente mitmuhin ai a san sam uhi.